Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиааира амш аламҭалазы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит аибашьра аветеранцәа рԥылара. Аԥсны афырхаҵа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа дсасны дырҭан ауниверситет астудентцәа. Амобилтә еимадара Аҟәафони аиҿкаара Кьарази аибашьра аветеранцәа рҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара иацырҵоит. Сентиабр 28 рзы усутә визитла Аԥсны даҭаараны дыҟоуп Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ахада Вадим Красносельски. Иазгәаҭоуп Рауль Ҳаџьымбеи иареи реиԥылара. Ирылацәажәараны иҟоуп Аԥсни Приднестровиеи ԥхьаҟатәи русеицура арҭбаара азҵаара. Приднестровиатәи аделегациа убасгьы иалоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр Витали Игнатиев, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ, араионқәа рнапхгаҩцәа. Приднестровиатәи аделегациа рхы аладырхәуеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз Аиааира 24 шықәса ахыҵра иазку аныҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапынҵала, сентиабр 25 ауха атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариеи амилаҭтә аолимпиатә хеилак ахантәаҩы Валери Аршбеи Лазаревск аҳаблаҿы ицаны Руслан Гвашев дырбеит. Аҳәынҭқарра ахада иофициалтә саит аҟны Владимир Занҭариа икьыԥхьит абри аҩыза аҳәамҭа. Аԥсны Ахада изныкымкәа иҽимаидахьан Руслан Гвашев. Иара иҳәеит игәабзиара агәҭынчымра шизцәырнаго, убри аҟнытә Аԥсны дибарц шиҭаху. Ари атәыла иара ишиԥсадгьылу, Шаԥсыӷ еиԥш. Руслан Гвашев атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит, аха дара реицәажәара ари ала инымҵәаӡеит. Рауль Ҳаџьымба Аладатәи Урыстәылеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рнапхгаҩцәеи аҭакԥхықәра ныҟәызго егьырҭ ауааи иҽрымеидеит. Рауль Ҳаџьымба илшо зегь ҟаиҵоит Лазаревсктәи аусӡбарҭа ииашаӡамкәа иаднакылаз аӡбамҭа аԥыхразы. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Агәаанагара». Уи изкуп Руслан Гвашев. Руслан Гвашев иганахьала иҟоу аусқәа инарымаданы, Аԥсны ауаажәларратә палата Урыстәылеи Краснодартәи атәылаҿацәеи, Адыгатәылеи Ҟабарда-Балкартәи Республикеи руаажәларратә палатақәа рмаӡаныҟәгаҩцәа рыхьӡала ааԥхьара ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Руслан Гвашев иганахьала аиашара шьақәыргылахап ҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәалсра дула дрыдышшылеит Сириатәи ақалақь Деир ез-Зор ахақәиҭтәразы ажәылараан иҭахаз Урыстәылатәи аинрал-леитенант Валери Асапов иҭаацәеи иҭынхацәеи. Ҳара агәалсра дула иҳадаҳкылеит Валери Асапов иҭахара. Иара Аԥсны дырдыруан апатриот, аиаша азықәԥаҩ иаҳасаб ала. Валери Асапов 2000 шықәса рзы Аԥсны иҟаз абжьаҟазаратә мчқәа хазы иҟаз 345-тәи аполк аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵан. 2001 шықәсазы аподполковник ичын иманы 10-тәи адесанттә полк дакомандаҟаҵаҩын. Валери Асапов напхгара азиуан Кәыдрытәи аиҩхаа аҭацәразы итәаз адесант агәыԥ. Аԥсны аҿаԥхьа илшамҭақәа ҳажәлар ргәалашәараҿы еснагь иаанхоит ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала атәыла ахада иҟаиҵаз адышшылараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика Аконституциа 71-тәи ахәҭа инақәыршәаны, апарламент ахь инаишьҭит Гиви Габниа икандидатура Аконституциатә усбарҭа аӡбаҩыс иалхразы иахәаԥшырц. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аиааира амш ныҳәа аламҭалазы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи еиҿнакаауеит аветеранцәа рԥыларақәа. Иахьа ааԥхьара рыман Аԥсны арратә ԥырҩцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Арӡынба Владислав Григори-иԥа, Сасналиев Сулҭан Асланбек-иԥеи сдәықәырҵеит ӷбала, наҟ Нхыҵ Кавказ, уа сахьнеиз аконфедерациа ахаҭарнакцәа Гена Ламиа, Сергеи Шамба уҳәа убарҭ ҳԥыланы аиҿкаара ҳалаган, аԥырра еиқәҳаршәеит. Абас иалагеит Аԥснытәи аибашьраан арратә ԥырҩцәа рҭоурых. Амузеи аиҳабы Мзиа Беиа иазгәалҭеит, ҳаԥхьаҟагьы хықәкыс ишрымоу атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рхаҭарнакцәа рԥыларақәа реиҿкаара. Аиааира амш ааира инақәыршәаны, инамаданы абас еиԥш шәеизаҳгарц ҳҭаххеит. Ҳаԥырцәа хазынақәа, шәара шәымш инамаданы абас ҳалагеит, нас ихацырку анагӡара ҳгәы иҭоуп. Иахьа даара ҳшәеигәырӷьоит абраҟа ҳахьеибабаз. Арратә ԥырҩцәа амузеи аҿы иҟоу афотоҭыхымҭақәа ианырхәаԥш ргәалашәарақәа рзеиҭарҳәоит Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Урҭ зегь рызкын аибашьраан арра ҳаиртә мчқәа рышьақәгылареи аԥырҩцәа ирылшази. Ан ҩбақәа рыла ацхыраара ҳарҭеит Чечнятәи аԥырра. Ишыжәдыруа еиԥш, амза 27 анҳә, 1992, раԥхьа Иака Лашҭа абџьар ҳаманы тоннаки бжаки ҳанааи, убри аҽны сара сгәы иҭамызт, схгьы иҭамызт, иаҳԥылақәаз ус рҳәеит, абри амш иахьа инаркны Анцәа абзиара ҟаҵы, Аԥсны авиациа иамшуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит ҳәа. Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа раԥхьа акомандаҟаҵаҩыс дрыман Олег Ҷанба, иара фырхаҵарала данҭаха Виачеслав Ешба дапхгара рзиуан, хаҭала дагьыԥыруан. Аибашьра ааны инаҳгӡоз раԥхьа Нхыҵ Кавказынтәи арахь аџьаԥҳаны аагареи абџьар аагара, егьи агәыԥқәа наҟынтә арахь аагара, уахьынтә ахәцәа агара, уи ҳаҿын. Ашьҭахь Лаҭатәи атрагедиа аныҟала, еиҭагьы адҵа ҳарҭеит уахь, Мрагыларахь, егьи Гәдоуҭа усҟан Гагра иҭацәхьан, убри аимадара. Убри аимадараҿы усҟан аҳаирпланқәа хԥа, Ан-2-қәа, егьи аҳеликоптерқәа, вертолиотқәа ҩба, Ми-8, убарҭ рыла уахгьы-ҽынгьы амш аныҟаз аимадара бжьаҳҵеит, убри ҳаҿын. Уи иаҵанакуаз уи акәын. Уахь абџьар, уахьынтә арахь ҳанаауаз ахәцәеи ахәыҷқәеи аҳәсақәеи ралгара. Имаҷҩым арратә дҵақәа рынагӡараан иҭахаз аԥырҩцәа, аиааира ашьҭахь аҳаиртә мчқәа ашьақәгылареи аҿиареи рымҩа ианысит. Иахьа аҿар бзианы иҳамоуп, аҵара дуқәа Урыстәыла иҵаны иалганы иаҳзааз, излаҳалшо ала, арагьы рырҵара ҳаҿуп, дара рус Аԥсны ахьчаразы. Арратә ԥырҩцәа, аветеранцәа реиԥш аҿаргьы рҭак ҟарҵеит аиԥылара иалахәыз рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Аҟәа ақалақь ахада, Аԥсны афырхаҵа Адгәыр Ҳаразиеи астудентцәеи реиԥылара. Аиааира амш аламҭалазы аҳҭнықалақь ахада аҿар ирзеиҭеиҳәеит аибашьраантәи аҭоурыхқәа, насгьы дырзааҭгылеит аҭынч ԥсҭазаара аргылара ицәырнаго азҵаарақәа жәпакы. Еиҭалҳәоит Ирина Арышԥҳа. Иаарту, аинтерес зҵоу аиҿцәажәара мҩаԥысит иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Зегь раԥхьаӡа иргылан Аҟәа ахақәиҭтәра амш аламҭалаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа астудентцәа ирыдиныҳәалеит иаарласны иазгәаҳҭараны иҟоу Аиааира амш ныҳәа, ирзеиҭеиҳәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых. Ҳара ҳауниверситет иалгаз 1000-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аибашьра иалахәын, убарҭ рҟынтәи сара иахьынӡаздыруа 84-ҩык аԥсадгьыл азыҳәан рхы ақәырҵеит. Убри ҳара ахаан иаҳхамышҭӡоз роуп, зегь раԥхьа иргыланы иқәгылоит убри изы азҵаара, џьара уаныҟоугьы абри цәажәарак анҳамоу ҳара жәа-қалақь ирацәоуп, ақалақьқәа, 60 қалақь ҳара аиҩызара ҳабжьоуп, уи Урыстәылатәи ақалақьқәа, Ҭырқәтәылатәи, Англиатәи қалақьк ыҟоуп, Казахстантәи ақалақьқәа ыҟоуп. Уанцәажәо, нас ианҵаалак заҟаҩ шәыҟада ҳәа абас 100000-ҩык ҳаҟоуп анаҳҳәалак, уи аурысқәа ракәхап абри аибашьра иааиз ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп. Аха сара агәра шәсыргарц сҭахуп, иааиз аԥсуаа роуп, иааиз аԥсадгьыл абзиабароуп. Ирацәан ари аиԥылараҿы аҿар зызҿлымҳаз азҵаарақәа. Иҟаҵатәузеи Аԥсны аекономика ашьҭыхразы? Аҟәа аинфраструктура аиӷьтәра, афымца лашара, аӡы, амҩақәа рҭагылазаашьа уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа иҭан Адгәыр Ҳаразиа. Урҭ рыӡбаразы аусқәа шцо атәы иҳәеит ақалақь ахада. Аиҳарак аиԥҟьарақәа зыхҟьо џьара усурак ианаҿу ауп. Егьыс абжьааԥны, уажә Аҟәа зегьы угозар, абри аҩны инеиуа атрубагьы уԥхьаӡар, 500 километр иреиҳауп аӡы мҩангагақәа мацара. 370 километр иҟоуп абри ақәа анаулак аӡы ҭаланы иахьцо. 350 километр иҟоуп аканализациатә трубақәа. Убарҭ рҟынтә иахьа 80% аамҭа цахьеит, уи зегь раамҭа цахьеит, аха 20% иҳарҿыцхахьеит. Уи са сакәӡам, са сзааинӡагьы зегь аҿын, нас ҳаргьы иацҳҵоит. Адгәыр Ҳаразиа иара убас иазгәеиҭеит ауаа аӡхыҵрақәа раан аӡы ирыҵамларц азы акәарақәа рӡыршьҭрақәа шырҭбаатәу. Ижәбахьазар акәхап абри Шәача шәанцо, Мзымҭа аӡы аҭбаара 100 метрак еиҳауп аҭбаара аӡы. Иахьагьы убас иаҳмырҭбаар алада цашьа амаӡам. Избанзар, ақалақь лаҟәны ишьҭоуп, амшыни ақалақьи еиҟароуп, иурҭбаароуп аӡқәа. Иурҭбаар, уа инхо ықәугароуп ауаа. Ҽаџьара анхарҭа рыҭаны, ҽаџьара иқәугароуп. Мамзар аҽакала ҟаҵашьа амаӡам. Имаҷым ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылараҿы излацәажәоз атемақәа. Иазгәаҭан Аԥсны аҳҭнықалақь анапхгара рхаҭарнакцәа алархәны ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рыцҵара аҭахны ишыҟоу. Ирина Арышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы иазгәарҭоит Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш. Сентиабр 27, 1993 шықәса ашьыбжьышьҭахь Аҟәа иалцан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аиааира ду амш аҽнынӡа иаанхон хымш. Уаҵәы асааҭ 10 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоит. Анаҩс амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы асахьаҭыхразы ақалақьтә еицлабра мҩаԥгахоит. Асааҭ 16 инаркны Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҟны имҩаԥысуеит аспорттәи арлахҿыхратәи уснагӡатәқәа. 17 сааҭи 30 минуҭи рзы иалагоит Владислав Арӡынба имемориали Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟеи рышҟа автомашьынала аныҟәара. Асааҭ 20 рзы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы иҟалоит аԥсуа естрада артистцәа злахәу аныҳәатә концерт. Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш азгәаҭара аҳаҭыр азы Леон ихьӡ зху амҩаду аҿықәан иаартхоит иҳаҩсхьоуи уажәтәи аамҭеи захьӡу Ибрагим Ҷкадуа аибашьра аамҭазтәи ифотоҭыхымҭақәеи Руслан Габлиа играфикатә усумҭақәеи рыстенд. Сентиабр 27 рзы аныҳәа иалахәу урҭ афотоҭыхымҭақәа рбарц рылшоит. Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, ақалақь аусбарҭақәа ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым атематикатә ҵакы змоу аинформациатә стендқәа еиҿыркаауеит. Убасгьы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ахаҳә ианыз иҭахаз рыжәлақәеи рыхьӡқәеи еиҭарҿыцуп. Арҭ аусурақәа нагӡан ақалақьтә биуџьет ахархәарала. «Сара сфырхаҵа», абас ахьӡуп амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази еицымҩаԥырго акциа. Уи хықәкыс иамоуп зыбзазаратә ҭагылазаашьа уадаҩу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Ҩышықәсоуп дара ари аус иаҿуижьҭеи. Аиааира амш ныҳәа аламҭалазы иахьа ас еиԥш иҟаз аҭаацәарақәа аҳамҭақәа рзыҟаҵан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зита Анқәаԥҳа аҭаацәара даналалоз 14 шықәса ракәын илхыҵуаз. Лыԥшәма Леон иорден занашьоу Џьон Ҵнариа 23 шықәса дырҭагылан. Арыцҳара иақәымшәацыз аҭаацәара нхон ақалақь аҿы. Аибашьра ианалага, аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз руаӡәхоит Џьон. Деибашьуан агәыԥ Горец аҿы, изныкымкәа ахәрақәагьы иоухьан. Аха илиршеит аиааира аԥылара. Аибашьра анеилга, иԥшәма ԥҳәыси иареи хҩык арԥарцәа рааӡара иалагоит, аха шықәсқәак рышьҭахь машәырла дҭахоит иара. Ус ҭаацәала ҳзынхоз, нас, бхаҵа дыҟаӡам гәышьа рҳәеит, нас быԥшәма дцеит рҳәеит, дҭахеит. Ахәыҷқәа ҳаҭ рҳәан, Кәтолаа рыжәла. Сабхәараа, нас мама сҳәеит, ахәыҷқәа са исааӡап. Ус ҳанхалап сҳәеит, аквартира акомнатақәа ықәыргыргьы џьарак ҳаԥшаап, усҟан имариамыз аԥшаара. Ус абас ани ама ҳхон, ана ҳанхон, аус зуан сара, ахәыҷқәа садик иасҭошәа, конечно, ицәгьамызт, ицәгьан, аԥсҭазаарак аамеҭ исцәыцәгьан, аха аӡәгьы имҭаӡакәа са исымоуп. Анаҩс Зита Анқәаԥҳа аҩбатәи ҭаацәара далалоит. Иахьазы лыԥшәмеи лареи ирааӡоит фҩык ахшара, инхоит Гәылрыԥшь араион Қаци қыҭан. Аха ахәыҷқәа иахәҭоу ааӡара рыҭаразы рылшарақәа маҷуп. Лыԥшәма ирҳауа зегьы афатә мацара иахьагоу азы анхара рцәыуадаҩуп. Убри азы агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз изныкымкәа ацхыраара рзыҟанаҵахьеит. Уажәы Анцәа ииҳәан аҳәашак ама уӷәны дҳацхраауеит. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз актәи аҭаацәараҿы фҩык ахшара ыҟазҭгьы, Уарча инхо Рубен Шьакаиа иҭаацәараҿы 10-ҩык ахшара ирызҳауеит. Агәымшәаразы амедал занашьоу аб агәыԥ Дамаск даланы деибашьуан. Иҳәатәуп иара акциа «Сара сфырхаҵа» асиа дшалаз. Ари аҭаацәарагьы Аҟәафони Кьарази аҳамҭақәа рзааргеит. Акҿаҩреи аӡыршыгьи ракәын уажәазы дара ззыԥшыз. Абри аҩыза акциа ахьеиҿыркаауазы иҭабуп ҳәа рарҳәеит уи аԥшьгаҩцәа. Традицианы иҟалеит аиҿкаара Кьарази аилахәыра Аҟәафони еицырзеиԥшу акциа амҩаԥгара. Ҳара иаҳуалуп аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рҭаацәарақәа ргәалашәара, рыцхраара, нас иҳамоу амаҷ ала ацхыраара раҳҭоит. Ари ашықәс азы акциа «Сара сфырхаҵа» иаҵанакыз араионқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Гәылрыԥшь, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа араионқәа рқыҭақәа, зыбзазара ҭагылазаашьа уадаҩу аибашьра ветеранцәа рҭаацәарақәа. Иааидкыланы дара ирызнаргаз ацхыраара иақәхарџьуп 350 нызқь мааҭ. Сара сфырхаҵа еиднакыло Россиа иану 14-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьоу аибашьра ветеранцәа рҭаацәарақәа. Дара Россиа анышьақәдыргылоз Аԥснытәыла ахьчара аминистрра архивтә усбарҭаҟнытәи алкаақәа роуит, аибашьраантәи рџьабаа зеиԥшраз азы. Убри ашьҭахь ауп ҳарҭ аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара ианалага. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилацәажәара. Уи ашҟа ааԥхьара иман Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны атәылауаҩ ишәҟәала Урыстәылеи ҳхьыԥшымра азхазҵаз егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи ракәымзар, даҽаџьара ушзымцо. Дара ражәақәа рыла, ари еиҳарак ауадаҩрақәа рызцәырнагоит аҳәаанырцәтәи аҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵоуи ахәышәтәырҭақәа рышҟа ицоуи. Иара убас иазааҭгылан Женеватәи аиҿцәажәарақәа раан ишыӡбатәу аԥсуа паспортқәеи егьырҭ адокументқәеи жәларбжьаратәи рызхаҵара азҵаара. Аԥсны иҟоу иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа убасгьы ргәаанагарақәа рҳәеит Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнаго аполитиказы. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аԥшьгарала аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра ашҭаҿы еиҿкаан афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Урҭ рыҟны иубон аџьа аус аҿы зҽалызкааз рсахьақәа. Дара ркандидатурақәа ацәыргақәҵа ашҟа иаарышьҭит араионқәа рнапхгаҩцәа. Ас еиԥш ацәыргақәҵа еиҿкаан ҳреспубликаҿы раԥхьаӡа акәны. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара иалнаршоит аусҭгылара знапы алазкуа ауааԥсыра рӡыргара. Аҿыц економикатә ҭагылазаашьаҿы ицәырҵит ҿыц аусурцәа. Иахьатәи аамҭа иацныҟәо абизнес хәыҷы ҳәа изҿу. Убарҭ рҿы еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аҳәса, ахацәа, амилаҭ рацәала еилоу ауаажәлар ақәҿиара бзиақәа аазырԥшуа маҷӡам. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, есышықәса знык-ҩынтә иаҳԥсахлоит, иҿыцу ауаа цәырнагоит, ари иҿырԥшыга усуп, аус зуразгьы стимул бзиоуп, знапы алызкны иҟоугьы рзы акраҳәоит. Аԥсны аҳҭнықалақь ауааԥсыра лассы-лассы ауадаҩра рызцәырҵуеит ӡыла реиқәыршәара аус аҟны. Уи зыхҟьо амзызқәа еилылкаауан Низфа Рышԥҳа. Мышқәак раԥхьа аӡы ҵәцо иалагеит 60-тәи ашықәсқәа раан ишьҭаҵаз Аҟәатәи аӡымҩангага хада. Иара ҭбаара наӡоит 800 миллиметра рҟынӡа. Иара анышьҭарҵа инаркны ирымԥсахӡацт. Уимоу, аремонт усурақәагьы иналаршә-ааларшәны акәын ишымҩаԥыргоз. Ишыҟалалац еиԥш, ари аӡымҩангага ҩаԥхьа иԥжәеит. Уажәы амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иҷыдоу атехника акәым, ауаҩы инеирагьы акыр иуадаҩуп, избанзар аӡымҩангага анытҟәац иҟалаз ажра узавсӡом. Убас шакәугьы, аӡыканал аусзуҩцәа аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара рылшеит, аха адырҩаҽны шьыжьшаанӡа аӡы ҵәцеит даҽа ҭыԥк аҟны. Уажәазы уи аҭыԥ еиҭашьақәыргылоуп, аха аспециалистцәа ражәақәа рыла уи хара инеиуам. Аӡымҩангага аҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп, есымчыбжьа иаҭаххар алшоит ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара. Убри аамҭазы аӡыканал аусзуҩцәа Гәымсҭа аҳаблаҿы имҩаԥыргоит даҽа усурак. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥсаххоит аҳҭнықалақь ӡыла еиқәзыршәо аӡымҩангага хада. Урҭ аусурақәа хыркәшахоит 2019 шықәса рзы. Иахьатәи ҳҭагылазаашьа шыҟоу, абра атруба аԥсахра ҳаҿуп, инвестпрограммала 800 миллиметр иҟоу атруба, ари атруба, ари ақалақь аҩныҵҟа зегьы аӡымҩангага абри аҟынтәиоуп ишроуа зегьы. Уажәы аԥсахра ҳаҿуп, 500 метра еиҳангьы ишьҭаҳҵахьеит. Абри аучасток абра ҳазҿу, абри хәыҷык ҳавсны аҩада ҳазхалар, нас аӡахьы иаҳгар ҳҭахуп абри аучасток, аҿыцахьы иаҳгар ҳҭахуп, нас иаҳа ҳҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхоит, уи ажәларгьы ирбартә иҟалоит. Аԥхын иалагӡаны Аҟәа ҭыԥ-ҭыԥла изныкымкәа аӡы ааныркылоит. Ҭенгиз Кәыҵниа иажәақәа рыла, аӡы аанкылара иамоуп амзызқәа рацәаны. Урҭ рахьтә ихадоуп аӡымҩангагақәа рҭагылазаашьа. Дара акыр иажәхьеит. Убас шакәугьы, аӡыканал аусзуҩцәа ирылшо ҟарҵоит ауааԥсыра еиԥымҟьарада аӡы рышәҭ роурц азы. Низфа Рышԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Мшқәабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аԥсабарахьчара рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацқәеи ргәаҭара аҟәша изланацҳауала, уахынлеи-ҽынлеи аԥсҭҳәақәа хылоит, ахәылбыҽха ақәа леира алшоит, аԥшаласра маншәалоуп, 5-7 метр, аҳауа ԥхара ҽынла 30 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, иҳаракхалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аиԥха уахынла 13, ҽынла 18 градус, Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 14, ҽынла 19, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 26 градус, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда уахынла 19, ҽынла 27 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 27 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 28 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 27 градус, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы феида злоу мшуп. Ус анакәха, уи шәхы иашәырхәа. Абри ауп иахьазы. Абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.